म्हापसा मर्चंट्स जे आसात ते म्हापशेकार आनी बार्देसकाराचे एक पायनियर कशे एक वेपारकार आसा. दे आर इन द सेंटर ऑफ आर कमर्शियल कॅपिटल ऑफ म्हापसा and they have a vast network of goodwill and people in their connections for the last 3-4 generations. ते आयज मेरेन तेच काम करतात. They are traders, traditional traders that are still operating in म्हापसा municipal council. आमकां खबर आसा की म्हापशेचो बाजार जो आसा तो खूब पोरनो बाजार जावन आसा आनी इतलीं वर्सां जर आमी पळोवपाक गेल्यार इट इज द सेम फॅमिलीज that are running businesses. बापाय कडल्यान चलो कडल्यान तेका जेन्ना चलो जाता it continues within the family, and we somehow need to maintain this traditional businessmen of our beloved city of Mapsa, so that खंय तरी आमचे गोंयकार जे आसा वेपारकार गोंयकार जे आसा ते खंय तरी उरतले म्हणून आमकां आयज दिसपाक येता की धंदो करपा खातीर जायतो लोक गोंया भितर चल्लेलो आसा. वेगवेगळे तरेचो धंदो, वेदर इट इज हार्डवेअर, वेदर इट इज सॉफ्टवेअर, वेदर इट इज टेक्सटायल, नो यू नेम द बिजनेस, वी कॅन सी बिग कंपनीज लायक रिलायन्स अँड क्रोमा अँड मॅक्स अँड व्हडले व्हडले दुकानां म्हापशानूय आयलेले आसा. बिफोर इट वूड बी इन पॅनजीम ओ परोरी, पूण आयज म्हापशान सुद्दां असली दुकानां आयलेली आसा. सो समवेअर एज अ लोकल MLA, एज a person of the people elected by these very people, I feel it is my duty and responsibility to be with them. I have never said that I am not with them. I will always be with them. जर खंय तेंचे सॅटिस्फॅक्शनान जर काम जायना, हांव तेंच्या वांगडा रस्त्यार येवपाकूय तयार आसा. अशें ना की I am not with them. I will always be with them, like my late father always stood with the businessman of Mapsa. I continue to stay with the businessman of Mapsa. हांवें म्हापशेकार एक वेपारकार. I am the first generation businessman in my family. I also have a business in Mapsa, though it may not be in the Mapsa market. It is outside the market, but we are also doing business in Mapsa. I understand the sentiments of the merchants, and they have put forth their requests, their demands. पहिले फावटी ना, this is the third meeting, if I am not mistaken, with regards to this. थोडे म्हयने पयलीं आमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन गेल्ले, तेणें थोडे सोल्युशन्स दिल्ले. तशेंच आयज परत वेगळे तर्फेन बैठक जाली, अध्यक्ष आसलो तेंचो, आनी आय वॉन्ट टू मेक अ स्पेशल मेन्शन दॅट एक्स चेअरपर्सन ऑफ म्हापसा म्युनिसिपल काउन्सिल मिस्टर संदीप फलारी वॉज ऑल्सो प्रेझेंट, वेअर वी हॅड अ गुड discussion on how we can go ahead with this demands of the merchants, how we could progress and how we could find a solution. निमाणें कितें आसा, जेन्ना मनशाक आपल्या पोटाचेर खंय तरी त्रास जाता, नुकसान जाता, तेका खंय तरी दिसता एक भंय तयार जाता. सो ते भंय काडपा खातीर आय वॉन्ट टू अश्योर द मर्चंट्स ऑफ म्हापसा दॅट आय विल कंटिन्युअसली स्टँड विथ यू no matter what the situation. But let us do the entire process as per law, as per procedure, so that it has a long-term benefit for everybody. आमकांय खबर आसा दॅट खूबदां शॉर्टकट्स घेतलेले आसा, खूबदां प्रेशराचेर कामां जाल्लेलीं आसा. आय डोंट वॉन्ट टू रिपीट द सेम मिस्टेक्स. आय वॉन्ट टू एन्श्योर दॅट देर इज जशें फुडल्या जेनरेशनाचे भुरगे भितर चल्लेले आसा, पीपल हू स्टडीड विथ मी, पीपल दॅट वर माय क्लासमेट्स इन स्कूल, टुडे आय हॅव ट्रान्सफर्ड द शॉप्स इन देअर नेम अँड दे आर ऑपरेटिंग द बिजनेस. म्हाकाय खंय तरी बरें दिसता की म्हाज्या वांगडचे भुरगे जे आसले ते आयज दुकानां चलयता. आमी ल्हान आसले तेन्ना तेंचे बाप पळय तेंचे आजे दुकानां चलयताले, आयज ते भुरगे खंय तरी बाजारान घुसलेले आसा. त्या बाजारान एक दुकान आसा, भायर एक दुकान आसा. सो दे हॅव ऑल्सो एक्सपांडेड. आय वॉन्ट टू एन्श्योर दॅट दीस कायंड ऑफ ट्रेंड रिमेन्स and we make sure that the merchants in Mapsa municipal market are happy. Whatever their demands are, we will find the best solution. एक अर्दी मीटिंग आयज जालेली आसा. फाल्यां I will take a meeting again with the concerned chief officer and the accountant and find the best way to move, best legal way to move forward without any issues, without hurting anybody. So the main पण डिमांड आसा, एक सर्क्युलर आयिल्लेले आसा 2-3 वर्सां पयलीं, तो इम्प्लिमेंट जाल्लो आसा विथ रिगार्ड्स टू रेट्स. तर रेटी खातीर एक इश्यू आसा. दुसरो इश्यू आसा रिन्यूअल ऑफ लीज एग्रीमेंट्स. देर इज अ क्लेम दॅट देर आर सम एरियाज दॅट आर पेंडींग, देर आर सम ड्यू अमाउंट्स. तशेंच ट्रान्सफर जेन्ना जाता बापाय कडल्यान चले कडेन, बिकॉज ऑफ
so-called areas or so-called dues, they are not transferring the lease deeds from father to son or father to daughter, husband to wife, अशें जायते cases आसा. म्हापसा Municipal Council is continuously रिन्यूइंग लिसीस. आमकांय खबर आसा फाटल्या मिटिंगेन 5 काय 6 लीज रिन्यू जाल्लेले आसा. वी मेक शुअर दॅट वॉट एवर इज क्लियर, लिगल इश्यूज ना, लिटिगेशन्स ना, तसले लिसीस जाता तितले बेगीन रिन्यू जाता. बट फॉर वॉट एवर रिजन्स देर हॅव बीन सम टेक्निकल इश्यूज वाय एज टू leases have not been renewed. Tashe we are aware that there is a matter in the High Court with regards to subleasing and sale of certain shops in Mapsa Municipal Council. There is a PIL filed by one person from Mapsa, and त्या कारणाकूय जायतो pressure, legal pressure आयलोलो आसा from the legal system to make sure that we do everything within the law. रस्ते आंगणीतले रस्ते जे आसा ते ऑलरेडी फूल ग्राउटिंग थंय चालू जालेले आसा. वी आर टुडे इन्स्पेक्टेड दुलेर बायपास जंक्शन. येता त्या विका भितर म्हाका दिसता हॉट मिक्सिंग पूर्ण जातलें आनी वील बी एबल टू ओपन द रोड्स ऑफ दुलेर बायपास. थंय लोकांक जायतो त्रास जाता. आमकां खबर आसा 2007च्यान एक्विजिशन प्रोसेस चालू आसा आनी 2021च्यान 2022च्यान हें काम चालू आसा. Finally, we can see that it is getting completed. Similarly, I had a meeting with National Highways today at Pede Junction for the proposed flyover at Pede. आमकांय खबर आसा थंय जायते accidents जाता. That is a long pending demand for the locals from that area. तशेंच थोडो भाग जो आसा तो आल्दोनां मतदारसंघान पडटा. तरी आसतना आमी आयज थंय site inspection घेतलें and we will have another meeting again with Honorable MLA of Aldana, Mr. Carlos Ferreira, and they are ready to start the work as soon as possible. So we have asked them to do the preliminary roads first, side service roads, diversions, auxiliary roads जे आसा जे लोकांक ते रस्ते घेवचे पडटले when the main highway work takes place. We don't want any situations like what is happening in Porvorim. We don't want to start the work and मागीर diversions करपाक वयतले. हांवें तांकां पयलीं सांगलेलें diversion करात. When I am satisfied with the diversions, then only we can start the main road. म्हाका खंयच लोकांक त्रास दिवपाक दिलेले नाका. I want to make sure that there is a smooth flow of traffic. We know that Pede Junction has a big impact on the entire north and south Goa flow of traffic. We already have one flyover construction work in Dargad. तशेंच पोरवोरीचें काम चालू आसा. परत म्हापशान I just want to make sure that the entire work is smooth. So flyover from where to where? That is a flyover over From Dargad. No, flyover from bottom of Pede. Yeah. We'll want to Oir Pede. Okay. So junction आसा पळय सद्याक सिग्नल घातला. Oh yes. That will go सकयल वयतलो मातसो. I think 200-300 meters towards Satadar complex, towards the south side of the highway. So डेव्हलपमेंटाची कामां जशी प्री-लिबरेशन जे बिल्डींग तयार जाल्ले म्हापसा म्युनिसिपल मार्केट जेन्ना आदले जे कॉलोनियल रुलर जे आसले तेंच्यांनी ते मार्केट बांदलेले तेन्ना मेरेन आयज मेरेन दे हॅज नॉट बीन एनी फेस लिफ्ट ऑर नॉट एनी कॉस्मेटिक changes to Mapsa market. It is one of the biggest markets in this entire country, traditional markets in this country, and somehow we need to make sure that we protect it. That is a subsequent part of the development plan of the Mapsa Municipal market that will be done by Goa State Urban Development Authority with the help of Honorable Minister Vishwajit Rane and of course our Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant. That is a separate topic altogether. That has a wonderful presentation done with which allows Mapsa market to become more people friendly, more space, better space utilization and a facelift overall to make it look more up to date with today's. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.